Yaoranai Maeva. Vocabulaire en chanson, c'est la traduction d'une chanson pour apprendre de nouveaux mots de vocabulaire. Aujourd'hui, on voit Epititama Pohe de Bobby Holcomb. Epititama Pohe. Déjà, je vais traduire comme d'habitude le titre en premier. Epititama Pohe. Epititama Pohe, et qui a plusieurs significations et qui là est utilisé comme une particule numérale qui précède les noms de nombres de 2 à 9, ainsi que Tei et le mot interrogatif Hiya. Piti, 2, Tama qu'on a déjà vu, l'enfant, les enfants, garçons ou filles, Pohe, adjectif mort, qui peut aussi être le verbe mourir, être mort, comme le nom commun d'une personne morte. Epititama Pohe. O ene epitoma. Ipe ahutama pepeia. Epititama Pohe, ho'e na'e hepetoma, epe ahuru tama pepehia. Ho'e, 1. Na'e, être atteint, hepetoma, la semaine, pe, le plus souvent utilisé pour désigner le chiffre 5. Pepe, blessé, hiya, qui peut être utilisé comme suffixe comme marque du passif. O ene epitoma. Ipe ahutama pepeia. Itoru itekoma. Epe ahuru tama pepehia et toru ite apo'o. Toru, 3. I qui peut avoir plusieurs significations et qui sert de préposition. Te qui, le plus souvent, correspond aux articles français le, la, les. Dans la chanson, j'entends plus Bobby dire Oma, qui peut être un adjectif traduit par tomber ou enfoncer comme les joues d'une personne qui a perdu ses dents, donc une idée de trou qui a été retranscrit dans les paroles officielles que j'ai trouvées par Apo'o. Apo'o, le nom commun qui désigne trou, fosse, terrier, tanière, ouverture, globalement un trou dans le sol. Aita oe arofa. Yatimata mariira. Torato oa oa ite ora. Apoto hiana oe. Aita ue aroha, ia te tamautamari'i, toratau oa oa ite ora, ha'apoto hiana oe. Aita, qui permet de signifier la négation. Oe, pronom personnel de la deuxième personne du singulier. Aroha, qui aime, qui a de la compassion, touchant. Ia, qui permet d'introduire l'aspect situatif. De nouveau te, mao, qui a plusieurs significations, et dans cette chanson sera plutôt utilisé comme la particule du pluriel pour une pluralité illimitée. Te mau tamari'i, les enfants. Tamari'i, enfant. On a to, qui a plusieurs significations et qu'on va plutôt utiliser comme possessif neutre de la classe. Ratau, pronom personnel de la troisième personne du pluriel. Il, elle. Oa oa, qu'on a déjà vu. L'adjectif signifiant joyeux, heureux, la joie, le bonheur, l'allégresse. Ora, que l'on a aussi déjà vu, qui signifie la vie dans le sens du vivant. Ha'apoto, abrégé, raccourcir, diminuer la longueur. De nouveau hiya, passif. Na, qui a plusieurs significations, et de nouveau oe. Aita ue aroha, ia te tamautamari'i. Toratau oa oa ite ora, ha'apoto hiya na oe. Awewe. Abalotatu te ine. Te ine. Te maumitua te ine. Epititama Pohe. On a le refrain Awewe tauturu tatau te yenei te mau metua te yenei epititama pohe. Awewe, ça vient de awe, une exclamation polyvalente utilisée dans de nombreux contextes. Encore une fois, les paroles officielles donnent tauturu. Moi j'entends aparao, personne ou parole qui fait rire, plaisanterie, expression orale, bavarder, causer, jacter, être en train de plaisanter. Alors que tauturu, aide, assistance, aider. Tatau, pronom personnel, première personne inclusive du pluriel. C'est nous incluant la personne qui parle. T-I-E permet de traduire l'idée ce, cette, celui, celle-ci, voici. Une idée de ici. Nei indique une proximité immédiate de la première personne. Il entre dans les démonstratifs comme T-I-E nei. Metua, nom commun qui désigne le père, la mère, les oncles et les tantes, globalement l'adulte de la génération d'avant. Awewe tauturu tatau te yenei te mau metua te yenei epititama pohe.
Arofa Yatimata Mariira Yapa ahoro o te pere o Nani aite aroa Arofa ite mautamari ira, yafa ahoro ite pere o, nania te aroa. Arofa, qui est un synonyme de aroha. Ra, qui a plusieurs significations et qui là peut servir à accentuer le propos. Fa horo, nous avons déjà vu horomoana dans la toute première traduction, et nous avons déjà vu que fa'a devant un mot le rend actif. Horo courir, fa horo faire courir, ou dans le cas d'une voiture, conduire une voiture, une motocyclette, etc. Pere o, globalement le véhicule. Normalement on devrait dire pere o uira pour l'automobile, le véhicule en fer, mais par extension, actuellement, nous utilisons que pere o pour désigner la voiture. Ni a, sur, au-dessus, dessus, aroa, qui est maintenant utilisé pour désigner plus souvent une route large, une avenue, une rue importante. Et donc on a arofa ite mautamari ira, yafa horo ite pere o, nania te aroa. Je tente la traduction en compassion avec les enfants quand tu conduis la voiture sur la route. Inowatu Taoi tatarahapa Itanuhia turawatino Itirepo tiara Enoatu ta'ue tatarahapa Etanuhia terao atino Iterepo teara. Noatu, pour l'avoir déjà vu dans d'autres chansons, je savais que c'était malgré, et dans le dictionnaire de Farivana, je ne l'ai pas trouvé, j'ai trouvé dans mon lexique. En deux mots, noa atu, avant les formes nominales, malgré. Noa atu te vero, wareva te pahi. Malgré la tempête, le bateau est parti. Qui peut être aussi utilisé comme une interjection pour signifier peu importe. Atira noa atu. Tatarahapa, repentir, regret. Se repentir, regretter. Tanu, planter, enterrer, enfouir. Rawa, pronom personnel, troisième personne du pluriel pour le duel. E2, L2, en gros une paire de personnes qui ne soit ni la personne qui parle, ni la personne à qui elle parle. Tino, qui est le plus souvent utilisé pour désigner le corps. Corps humain, corps d'animal, une personne. Repo, qui est un adjectif pour signifier sale, parce qu'il désigne aussi la saleté en règle générale, ou la terre, le sol, la poussière. Ara, qui a plusieurs significations, et qui peut désigner la route, le chemin, le sentier. E noatu, ta'o e tatarahapa, e tanuhia te rawatino, iterepo te ara. Je me permets la traduction, malgré tes regrets, les deux corps sont enterrés dans la poussière du chemin. Tianini yao yaoe Naroto itere Yatere o ite korofu Harimaru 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 Epitita mapoe Te ani nei yau ya oe, naroto i te here, ya tere oe i te poromu, haeremaru, epititama pohe. Ani, qui peut être une requête, une demande, demander, solliciter. Roto, qui signifie dedans. Here, qu'on a déjà vu, le plus souvent utilisé pour désigner l'amour. Tere, le voyage. Purumu, peut-être un balai, une brosse, mais aussi la route, le chemin, une rue, un passage. Haere, aller. Partir, c'est un verbe de mouvement, que ce soit en s'éloignant ou en revenant, on a cette notion de mouvement. Maru, doux, doucement. Et donc on a te ani nei yau ya oe, naroto i te here, ya tere oe i te poromu, haeremaru, epititama pohe, que je me permets de traduire par je vous le demande, dans votre amour, quand vous êtes sur la route, allez doucement, les deux enfants morts. En résumé, le message de la chanson, c'est pour tous les parents, pour tous les enfants, quand vous êtes sur la route, roulez doucement. C'est un message très très important, une chanson très triste, et c'est parmi les premières chansons qui m'ont donné envie de faire ce format de traduction de chansons. Il y a beaucoup de personnes qui disent l'écouter en boucle sans comprendre le sens des paroles, et c'est en trouvant ça important de comprendre ce qu'on écoute qu'il m'est venu l'idée de faire ce format de vidéo. Avec cette chanson, on a vu pour la première fois le mot ni-a, au-dessus, qui peut se traduire aussi par à l'est. Par curiosité, je suis allée voir le mot raro, qui je le sais veut dire sous, comme dans l'expression raro matai, sous le vent, pour désigner les îles qui sont à l'ouest du Tahiti.
Et j'ai trouvé ça amusant de voir que ça veut aussi dire allô. On a vu aussi piti, évidemment. Et on voit qu'on a comme synonyme de piti, rua. Comme dans le début de la chanson de Sabrina. Peut-être un indice sur la prochaine chanson qu'on va traduire. On se voit la prochaine fois si tout se passe bien dans un mois. Nana!